Oke teman-teman, kita nggak kerasa ya udah memasuki sesi ketujuh. Jadi sesi ketujuh ini merupakan sesi yang sangat penting juga karena kita akan membahas mengenai lanjutan dari uji hipotesis, yaitu melakukan uji regresi seperti itu. Jadi sesi ketujuh ini kita akan belajar mengenai analisis hubungan antar dua variabel, yaitu untuk melihat juga analisis regresinya seperti apa, bagaimana cara menarik kesimpulannya, seperti itu. Jadi hal ini tuh merupakan bermanfaat ya bagi kita untuk melakukan prediksi atau memahami keterikatan antar dua variabel atau hubungan antar dua variabel seperti itu. Yuk kita bahas penerapannya di forum diskusi pada sesi ketujuh ini. Terima kasih.